Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, Jumpi Vlogs. Odokké siro ngolukké aloi gídung, dépila ngo Kalakshetra sin kangkol gíbodung. Odokké démíng nolum sin dekhuai pémna médung, nolu kala duto video dém skip mapé. Nonyi Kalakshetra sé gíkítang mamo? Ngo silo first. Oh, noka. Pa Kalakshetra sim kala okkom na mésurang mépodun? Ba, aipé mépodung, aipé kapodung, kangkané kapin scenery, kapin kumé du. Ngo aipé mépodung sé Kalakshetra sim silo kabegla. Kangkap gíbegla. Odokké gípala mairupé, asin sé mépodung. Kangkanon kowok bopal besi okoi mépodung. Mépoyadung ei. Ngolukké tutulu mé bopala, airupé ngolu mépodung. Bogelam kanggopala. Kangkan. Tanié, tanié, derese. Derese. Kangkan né. Jega sém kato na mémpé asin sé mépodung. Ere ongo moda. Sé appun kídím kangkíto kap dunya dunya luji. Kangkan kangkan ola sémpé létung appuném. Sé kangkíto agerokké okkayé lukin mana baru. Horonjam, lupi. Sé machik. Sé muruli jat jat. Pepa, supari. Jotor, odokké sé tuli. Nam okkom nang nolu? Jakoi. Sé odokké okot okkayan drar? Sé okolokké? Tuyum dar na. Tuyum dar ta ben. Beng dar, tuyum dar. Bengbung tang ni okkom tang ada. Oh, sé bina. Manam. Odokké sé dobai, doba. Doba. Édé doba, odokké pepa. Édé okkon? Sé okkai na, édé, lelo, édé punya jajone hebattene, odokké pepa. Kuruli. Menjegar. Kuruli. Jogre. Ígín, ongkolo ígín dé, ígín dé kore. Oh. Sé kesung ko kotung. Kesung, kesung, kesung. Ko kisni, kesung isnai. Sé muka kídílokké aminé ngolu kinna mangsupa. Oke. Oh, leke. Leke giri. Leke giri, leke aramé. Alekan aramé. Odokké sé leke aramé gai gai né botta botta. Sé original abo mani sé. Original leke lokké he. Aramé. Sé ollung odokké. Ollung. Odokké sé mokkom na sé, sé okkon? Jomka. Leke jomka émna sé. Ké sé bulu bona. Kokko émna sé amin kídídé ngolu kinna mai baru. Appí dokké aminém kinma jiman pare kinto. Kinnam kídídém lubito bona nolu. Okko Mokko émdakji ngolu kinma, odokké comment box do nolu jonai bilang, sé mokko émna ludakji. Sok aminém kinma duna, comment box do jonai bilang nolu. Sokkon. Ako ngolu talépé ako gísadung. Aru léngkanyé nolu mokokko duji. Ngo Kalakshetra sim kadakkom séddíko ara sim gígel kangkumangai. Aji first aru kangkunam. Oh, édé kai. Sé roja tettíré. Roja kinma. Supak ngolu rel duktí bolop gídung, bédém kangkol gíyé. Nanya asin dé mépodung siro. Aipé mépodung. Kapala. Kapala, gopala. Kalakshetra kabegla. Édílo sin kangkumanga dé né. Kabegla. Aipé mépodung. Nolu katung aipé Apsara dokké film shooting ko. আকাশে বতাহে তোমাকে দেখিছো, অচিনা বেংক উপচি পৰিছো। Sé boy. Nolu jodi bastobpé kalídak mílo, Kalakshetra gílang, Guwahati Kalakshetra. Ere, bye bye. Photo mari tengo. Supak ngolu rel duktí rolop gídung. Nolu video dém skip mapé katíl duto. Odokké rel duktí dém nolum léngkanyé supak. Sé na rel duktí dé mane. Sé. Rel siri. Rel siri. Dukdang dukma? Dukda. No dugene? On ngolun dukbegene? Dugene? Duglai. 50 টকা হয়। 50 টকা। Bulum dugla dunai. Sé rel duktíng station. Sé Paltan Bazar rail station dé bo na. Odokké si Kalakshetra rail station é na. Over bridge. Ere, ongo tukku. Ere, sokuri. Tane. Guri nai kamai. Rail station tolo ngolu photo marikap gísadung supak. Sé rail station. Sé rail kírí dongam nan doba kírí dé. Sé ekta doba, duita doba. Ngolu dungma na, angu pasara émpila ngolu dungma, émpigél rengkala sangkal kadu bo na. Ngo driver é. Eko baibu? San. Oke san dé. Dega rail. Ekta doba, duita doba, dega 10ta doba. Odokké dé, sampa. Pura kagba kubo na. Tumari ngolu supak gílen yana gídung kubo. Nolu madam dekhuai tabo na, odokké ngok channel dém subscribe mo bilang, like bilang, comment bilang. Mélokonnokké Bhrigu Kashyapké মাইনা এনেকুৱা নহয় shooting mokodé. মাইনা এনেকুৱা নহয়, মাইনা এনেকুৱা নহয়, মাইনা এনেকুৱা নহয়।